Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех хушма суйлав иртрӗ. Кандидатсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенчи 70 мандатшӑн тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулассишӗн кӗрешрӗҫ. Ялта пурӑнакансем хуларисенчен сасӑлава хастартарах хутшӑннине палӑртмалла. Кам чи нумай сасӑ пухнине тата суйлав мӗнле иртнине Екатерина Фомина тишкерет. Шупашкарти 17-мӗш тӗп округра Патшалӑх Канашӗн депутатне суйларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ электромеханика колледжӗнчи суйлав участокӗнче пулса курчӗ. Сасӑлакансем йышлӑн мар. Суйлава ҫынсем ун пекех хастарлӑ килмеҫҫӗ. Пирӗн участокпа 1830 ҫын шутланать. Хальхи вӑхӑтала ик сехетелле 300 ҫын патнелле килнӗ, хутшӑннӑ, суйланӑ. Каҫчен вӑхӑт пур-ха. Килекенсем татах пулаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та шанӑҫ ҫухатмастпӑр. 17-мӗш округра суйлавҫӑсен 20 проценчӗ кӑна хутшӑннӑ. Владимир Викторов Патшалӑх Канашӗнчен Сывлӑх сыхлавӗн министерствине куҫнӑ хыҫҫӑн пушаннӑ пукана «Единая Россия» партири Алексей Мурыгин йышӑнӗ. Отдел Финстрой строительство компанийӗн производство директорӗ 60 ытла процент сасӑ пухнӑ. Ҫиччӗмӗш округра Шупашкар хула пухӑвӗн депутатне ултӑ кандидатран суйларӗҫ. Кунта та «Единая Россия» парти ҫынни мала тухрӗ. Владислав Григорьевшӑн суйлава килнисен 62 проценчӗ сасӑланӑ. Чи хӗрӳ тупӑшу Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗ пулассишӗн кунта 11 ҫын кӗрешнӗ. Стоматологин тӗп тухтӑрне Лидия Яковлевӑна ҫитекен пулман, вӑл чи нумай сасӑ пухнӑ. Ку суйлавра мандатсенчен ытларахӑшне «Единая Россия» парти илнӗ. Ҫавах ыттисен те ҫитӗнӳ ҫук мар. Ҫӗрпӳ районӗнче Юрий Гаврилов ҫӗнтернӗ. Вӑл суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑннӑ. Етӗрнери виҫҫӗмӗш округра вара Елена Иванова мала тухнӑ. Вӑл «Справедливая Россия» партирен. Сасӑсене хальхинче хӑвӑрт шутланӑ, протоколсене малтанхи пек алпа ҫырман. Пӗтӗм протоколсем через компьютер каяҫҫӗ. Ҫавсене эпир веҫ халь подготовиться тунӑ. Пурте билах пырать. Ну, малтан вӗрентнӗ пур-ха сире? Малтан вӗрентнӗ пире. Пирӗн операторсем пур специально, секретарь вӗреннӗ, заместитель, председатель пурте эпир вӗреннӗ. Вӗренӳне эпир ҫӳренӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре суйлав лӑпкӑ иртнӗ участоксенче пӗтӗмпе 500 сӑнавҫӑ ӗҫленӗ. Полицире тӑрӑшакансем, обществӑлла пӗрлешӳ хастарӗсем те ку ӗҫ-пуҫа тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме пулӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов.